Des années avaient passé. Des années de silence, de distance, de fuite. Jacob avait quitté la terre de ses pères, fuyant la colère de son frère, fuyant la vengeance qui brûlait dans les yeux d'Ésaü. Aujourd'hui, il revenait. Riche, béni par la main de Dieu, entouré de troupeaux innombrables, de serviteurs fidèles, de femmes et d'enfants. Sa caravane s'étendait à perte de vue dans la lumière dorée du désert. Mais sous cette abondance, un poids immense pesait sur ses épaules. Car la richesse ne protège pas du passé, et le passé, pour Jacob, marchait droit vers lui. Il regardait l'horizon, les yeux plissés contre le soleil couchant, et dans son cœur, une question revenait sans cesse. Mon frère me pardonnera-t-il? Ou viendra-t-il pour me détruire? Des messagers revinrent en courant, le souffle court, le visage marqué par la peur. Ils se jetèrent aux pieds de Jacob et prononcèrent ces mots terribles. Ton frère Ésaü vient à ta rencontre, avec 400 hommes. 400 hommes. Pas une escorte de paix, pas une délégation de réconciliation. 400 guerriers marchant à travers le désert comme une armée de vengeance. Le sang quitta le visage de Jacob. Ses mains tremblèrent. Autour de lui, les serviteurs échangeaient des regards inquiets. Les femmes serraient leurs enfants contre elles. Le silence se fit, lourd, écrasant. En un instant, toute sa prospérité lui parut fragile comme du sable entre les doigts. Face à la colère d'un frère trahi, que valaient les troupeaux, les richesses, les promesses du monde? Le passé ne s'efface jamais facilement. Il revient, comme une ombre fidèle, dans les moments où l'on croit l'avoir oublié. Jacob se souvenait. Il revoyait ses mains couvertes de peau de chevreau, tremblantes devant son père aveugle. Il entendait encore sa propre voix mentir. « C'est moi, Ésaü, ton premier-né. » Et le vieil Isaac, dupe de la ruse, avait posé ses mains sur lui et prononcé la bénédiction sacrée. Il se souvenait du cri, ce cri terrible, déchirant, quand Ésaü avait découvert la tromperie. Un cri qui n'avait jamais cessé de résonner dans l'âme de Jacob, nuit après nuit, année après année. La culpabilité est un fardeau que l'on porte en silence. Et ce soir, dans le désert, ce fardeau pesait plus lourd que jamais. Alors Jacob tomba à genoux. Il enfonça ses mains dans la poussière et de sa gorge monta un cri vers le ciel. Une prière. Pas une prière de rituel, mais un cri du cœur, brut, désespéré. « Ô Dieu de mes pères, Dieu d'Abraham et d'Isaac, toi qui m'as dit, retourne dans ton pays, auprès de ta famille, et je te ferai du bien. Délivre-moi. Délivre-moi de la main de mon frère, car j'ai peur. J'ai peur qu'il ne vienne et ne frappe la mère avec les enfants. » Les larmes coulaient sur son visage, traçant des sillons dans la poussière qui couvrait ses joues. Il se souvenait des promesses de Dieu, une descendance aussi nombreuse que le sable de la mer, une terre promise, une bénédiction éternelle. Et dans cette nuit sombre, accroché à ses promesses comme un naufragé à une planche de bois, Jacob espérait. Il espérait que le Dieu qui l'avait béni serait aussi le Dieu qui le sauverait. Quand la nuit tomba, Jacob prit une décision. Il fit traverser le gué du Jabbok à ses femmes, à ses enfants, à ses serviteurs, à tout ce qu'il possédait. Un par un, ils disparurent dans l'obscurité de l'autre rive, et Jacob resta seul. Seul avec le murmure du torrent, le souffle du vent dans les rochers, et le silence immense du désert. Il leva les yeux vers le ciel. Les étoiles, innombrables, brillaient au-dessus de lui comme autant de promesses suspendues dans la nuit. Le même ciel que son grand-père Abraham avait contemplé, le même Dieu qui veillait. Mais cette nuit n'était pas comme les autres. Dans l'air, quelque chose frémissait, une présence, un souffle, comme si le monde entier retenait sa respiration, attendant ce qui allait se passer. Jacob était seul au bord du Jabbok, et la nuit ne faisait que commencer. Cette nuit-là, Jacob était seul. Il avait tout envoyé de l'autre côté du torrent du Jabbok, ses femmes, ses enfants, ses serviteurs, ses troupeaux. Tout ce qu'il possédait avait traversé les eaux noires, et lui était resté, seul, dans l'obscurité. Le vent soufflait sur les berges. L'eau du Jabbok murmurait dans les ténèbres, comme une prière que personne n'entend. Et Jacob, le fils d'Isaac, le petit-fils d'Abraham, tremblait, non pas de froid, mais de peur. Car demain, au lever du soleil, il devrait faire face à celui qu'il avait trahi, son frère Ésaü. Et il ne savait pas s'il survivrait à cette rencontre. Alors il se tenait là, au bord du fleuve, entre son passé et son avenir, entre la nuit et l'aube qui ne venait pas encore. C'est alors qu'une silhouette apparut dans l'obscurité, un homme, ou peut-être plus qu'un homme. Il se tenait devant Jacob, immobile, enveloppé d'une lumière douce,
presque surnaturel. Son visage était calme, mais ses yeux brillaient d'une autorité qui ne venait pas de ce monde. Il ne prononça aucun mot. Il n'avait pas besoin de parler. Sa seule présence suffisait à faire trembler l'air autour de lui. Et Jacob comprit, dans le silence de cette nuit, qu'il se trouvait face à quelque chose de sacré, quelque chose d'immense, quelque chose qui allait changer sa vie pour toujours. Et la lutte commença. Jacob saisit l'homme, et l'homme saisit Jacob. Leurs corps s'enlacèrent dans un combat qui n'était pas vraiment un combat de chair et d'os, c'était un combat de l'âme. Chaque mouvement portait le poids d'années de fuite, de mensonges, de culpabilité. Jacob luttait contre cet être céleste, mais en vérité, il luttait contre lui-même. Toute la nuit, ils s'affrontèrent. Les heures passaient comme des siècles. Le vent hurlait sur le Jabbok. L'eau frappait les pierres. Et Jacob ne lâchait pas. Il s'accrochait avec une force qu'il ne se connaissait pas. Une force née du désespoir. Une force née de la foi. Car Jacob avait compris. Cet homme n'était pas venu pour le détruire. Il était venu pour le transformer. Et Jacob, malgré la douleur, malgré l'épuisement, refusait de le laisser partir. Pas cette fois, pas cette nuit. Alors, voyant qu'il ne pouvait le vaincre, l'homme toucha la hanche de Jacob. Un simple geste, à peine un effleurement, mais la puissance qui s'en dégagea fut dévastatrice. Jacob sentit son articulation se déboîter. Une douleur fulgurante traversa tout son corps. Il chancela, ses genoux fléchirent. Mais il ne tomba pas, et surtout, il ne lâcha pas. Car dans cette douleur, il y avait aussi une révélation, la fragilité de l'homme face à la grandeur de Dieu. Et pourtant, Dieu le laissait s'accrocher. L'aube approchait. L'homme céleste dit à Jacob, « Laisse-moi partir, car l'aurore se lève. » Mais Jacob, haletant, brisé, agrippé de toutes ses forces, répondit avec des mots qui résonnent encore à travers les siècles. « Je ne te laisserai point aller que tu ne m'aies béni. » L'homme le regarda, et il demanda, « Quel est ton nom ?» Et Jacob répondit dans un souffle, « Jacob, ce nom qui signifie celui qui supplante, celui qui trompe, ce nom qu'il avait porté comme une marque, comme une blessure. » Il le prononça, et dans ce simple aveu, il mit toute sa vérité. Alors, tandis que les premières lueurs dorées de l'aurore perçaient l'horizon, l'homme céleste prononça ces paroles. « Ton nom ne sera plus Jacob, mais Israël, car tu as lutté avec Dieu et avec les hommes, et tu as vaincu. Israël, celui qui lutte avec Dieu. Un nom nouveau, une identité nouvelle. En un instant, le trompeur devint un prince. Le fugitif devint un patriarche. L'homme brisé devint le père d'une nation. Et l'homme le bénit. Là, au bord du Jabbok, dans la lumière naissante du jour, Jacob reçut la bénédiction qu'il avait cherchée toute sa vie. Non pas par la ruse, non pas par le mensonge, mais par la foi, par la persévérance et par les larmes. Le soleil se leva sur le Jabbok. L'homme céleste avait disparu. Et Jacob se mit en marche. Il boitait. Sa hanche le faisait souffrir à chaque pas. Mais son visage rayonnait, car il avait vu Dieu face à face, et il était encore en vie. Il nomma ce lieu Péniel, la face de Dieu, car, dit-il, j'ai vu Dieu face à face, et mon âme a été sauvée. Et c'est ainsi que Jacob, boitant sous le soleil levant, avança vers son destin. Non plus comme un homme en fuite, mais comme Israël, transformé, béni, marqué à jamais dans sa chair et dans son âme par la main de Dieu.